lian 54, a neu 2 pan 4. Na vuk munte khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in. Cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khephimte khenkip in. A neu 3. Bang hang hiam cih leh taklam le veilamah nangmah kizelin na suan le khakte in minam dangte leitang luah ding uh a, a kinusia khuapite mi tawh dimsak ding uh hi. A neu 4. Lau kei in, maisumna na thuak kei ding hi. Cihna ding thei loin om kei in, maizum in nang hong kikoih lo ding hi. Bang hang hiam cih leh na khangno lai-in na zulhtatna le na migonna hangin hong kikonate na phawkkha nawn kei ding hi. Johan a lian 9, a neu 4. Sun khuavak a vak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh zan hun zong hong tung ding hi. Mate a lian 6, a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theihna ding uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong piak thuah veve ding hi.